Peut-être parce que j'aimais les motos. Précisément à l'âge même où les autres mômes aiment les autos et les motos. Elle m'appelait Saint-Gor, comme une bénédiction, une prémonition. Dès l'âge où moi, 7 mois, petit-fils, je m'élançais dans mes premières dictions. Saint-Gor, 7 mois, elle vous dira que j'ai parlé tôt. Assis, assis, elle vous dira peut-être même que je parlais trop. Mais quand il se moquait parce que je ne suis marché que trop tard, elle répondait, mais si on parle, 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 ça finira bien par marcher tôt ou tard. Elle m'appelait Saint-Gor, comme le légendaire petit stylo noir qui un jour écrivit sur une des 1000 pages blanches de leur histoire. Elle m'appelait Saint-Gor, symbole nègre, le nègre qui étudie la négritude. Non, tout simplement son petit-fils nègre studieux. Sardine à l'huile dans le pain, elle m'emmenait à l'école des Mintans, loin, loin, toute honorée, parce que son petit Saint-Gor saurait ce que les siens savent et même ce qu'ils ignoraient. Un Saint-Gor, toujours premier, toujours devant, premier plan, premier banc, premier de la classe devant le premier blanc. Elle m'appelait Saint-Gor, mais peut-être n'était-ce que le caprice d'une grand-mère souhaitant que son fils apprenne, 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 apprenne et réussisse. Elle m'appelait Saint-Gor, mais je n'étais qu'un petit corps sous un gros sac à dos. Terrible voleur de dictionnaires et de stylo bic au primaire, fils d'une bête de tyrannodon et fanatique de mer, elle m'appelait Saint-Gor. Et c'est vrai, j'ai appris de A-N, A, âme, animal, Afrique, amour, alien, H comme l'homme, les hommes, l'honneur, la laine, la haine, le N comme négrure, négrier, négricie, nègre, homme à tout faire, personne exploitée sans limite, petit nègre, français approximatif. J'aurais pu apprendre plus, mais je préférais m'arrêter à Négus. Elle m'appelait Saint-Gor. Chaque jour un ciel. Les mots mes étoiles. Chaque page un jour. C'est comme ça que son Aïwa m'appelait. Et aujourd'hui encore, elle m'appellerait Saint-Gor. Avec un grand or.